Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu bawq-iq hawr-eu, aqdui iqbax mrlaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Yeqsur aqdui-euq gharduq daq-awr shir-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer, nawmaf naeq-aer dawq tiqkhaeq ngaeqcawq ma de. Nawmaf yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq heu-anr narhaq luf ma lor. Aqjox-aer ghaenya ghaq yalar mir-a lor. Maqngeur nar, maqghov shaw nya nya lor. Yawqnan navluf narhaq-awq. Ghovshaw lar nya taef-a. Miqyaer-euq guiqlanq yale taef-a de. Aqdui iqbax mrlaeq-eu mirnae, Yeqsur aqdui gharduq daq-awr shir-euq gar jeqhu jawr ma. Aqkaqyaq yanr tawq-eu deuq tiq ghaq mrlaeq nar, mrlaeq-eu ghaq-anr aqjox-aer mrpir-awr mrshawr nya ta. Aqsurghaq cawba nya ta. Tiq, muir-eu ghaq. Nyiq, mrlaeq-eu ghaq. Smr, lavtsaq-eu ghaq. Tiq ghaq muir-eu mirnae tiq ghaq mrlaeq-eu mae. Teumirnae, heu nyiq ghaq tsaqler nyani tiq ghaq tsawrkaq geuf-awr tiqjeq yajanr mae. Aqkaqyaq-euq yawkaq lafkhoer tiq ghaq tiq ghaq-anr muir-awr, khoerghaq bilaeq bica-ir nar, tsawrkaq geuf-eu ghaq aqjox-aer yajanr ta. Mrlaeq-eu ghaq muiqlar nyani tsawrkaq geuf-eu ghaq yarkhaq yadar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer durni, naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr mrbanq mrlaeq-eu mae. Naef Saqdaq muir-eu ghaq mae. Aqdui-aq, mrlaeq-eu ghaq mae. Lavtsaq-eu ghaq, yarkhaq dar-eu ghaq Yeqsur mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, bimr laeq ni muir-eu ghaq-anr khawf, mrlaeq-eu ghaq-anr khawf yarkhaq dar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, muir-eu ghaq-anr yarkhaq darnaeq-awr, mrlaeq-eu ghaq muiqlar nyani laeqhmq taq-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 6 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, Kali-aq, aryamq tsaq ngae, tsawrhaq yawkhav-eu gharduq kamq shir-euq mae. Khoerngae, aqdui ghaq tiqpawf-iq maqanr-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-eu tiq ghaq-iq maqpov mawrnya-a. Tiqpov nav, tsawrmuiq tsawrjaq-eu gharduq kamq shir peuq-eu tsawrhaq tiq ghaq nav jawr taef-a. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf ngae, Kali aqdui gharduq kamq shir-euq mae. Nymq-mr Kali-euq siq baqdanae, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Khoeruqtaf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdui yabuq-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali aqjeq-eu gharduq kamq shir taq. Iqbax mrlaeq-eu tsawrhaq muiqlar nyani lavsav-eu gharduq kamq shir-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr mrbanq mrlaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqyo aqdui bibuq-ir-eu gharduq kamq shirdan-eu mae. Iqbax mr-euq tsawrhaq muiqlarni Miqyaer gaq-awr khageuf mawf-eu mae. Miqyaer-aq, iqbax-anr nuima paer-eu mae. Aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq iqbax jav kaq taq-euq mirnae, Miqyaer-anr maqmawr nya. Iqbax baqdanae Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq lavghawq-eu mae. Iqbax baqdanae tsawrhaqzaq yasaq yazanq saef, yanar yagawr saef-awr, zir yajir-eu mae. Yarkhaq maeqdzaq yadaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaqzaq narnar gawrgawr-aer, shirshir-aer ngoerluf gar yamawr ngae, myavbir dovle-eu mae. Aqjeq mirnae nga, iqbax baqdanae tsawrhaqzaq-anr binoeq shaq-eu nga laer myavbir dovle-eu mae. Teumirnae, iqbax-anr ghaqler ni Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr aqdui-euq gharduq lafyaq-anr bi kamq shir-euq mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr muir-eu mirnae, tsawrhaqzaq laeq-ir ca-ir-awr iqbax mr-euq mirnae, tsawrhaqzaq muiqlar nyani Miqyaer nae lavsav taq-euq muiqdui dui-eu jeq Yeqsur kamq shir-euq jeq mae. Yeqsur kamq shir-euq jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu huiqdui dui-eu jeq-aq, Yeqsur bi kamq shir-euq jeq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mrlaeq-eu tsawrhaq mirnae, aqdui-anr mrshawr-eu gharduq Miqyaer Yeqsur-euq ghawrmawr hawr-eu Yeqsur-euq zir daqmawr bi lawr danle-euq mae. Teumirnae, Miqyaer mrlaeq-euq tsawrhaq-anr yarkhaq yadar mae. Aerkhawf, yawqha-euq yawlaeq-anr noeqpov noeqpar lar-eu tsawrhaq buq-ir law-ir taef-a. Kalizaq geuf-eu khawf, maqnoeqpov maqnoeqpar-eu tsawrhaq geuf-eu taef-aer geuf nae-aq, maqbuq maqlaw-ir nya-a. Kalizaq-euq tsawrmyanr taef-aer geuf nae-aq, tiqjeq-iq maqcawba nya-a. Aqdui noeqpov noeqpar lar-awr, daefpov daefpar lar-awr, Miqyaer aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar nyani, Yeqsur-anr ghoe-awr nae yawqjeq navluf-anr janrghaq jir taq-euq mae. Ghaqler jir taq-euq mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-euq siq baqdanae aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler canrler-awr, dzoerler nyalar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-euq siq baqdanae Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr yabuq yalaw-ir-euq mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawf aqdui-anr arnavni gaq-eu heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbax ya-eu gharduq Kali bi kamq shir-euq mae. Teumirnae aqdui Kali-euq siq baqdanae muiqlar shawrlar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu aqdui-anr bisiq nyalarni aqjeq aqjox-aer janr-awr bisiq laf ta. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer aqyawf-eu ya laer myanrnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu deuq-aq, aqdir aqyawf-euq ya mae laer byacaevni, Yeqsur-euq lafkhoer bisiq bimawr laf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, Miqyaer aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga laer narhaq ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer aqyawf naeq-aer tsaqler dzoerler, tsaqler canrler nyani, Miqyaer aqdui-anr aqjeq bimr-euq ta. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerlerni, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqcawq aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar nyani, aqyawf ngamaf-anr bijanr laf-euq mae. Aqyawf Kali lafkhoer jawr-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar dzoerlarni janr-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq iqbax aqyawfmaf-euq khoertav maqtaq-a. Tsawrhaqzaq ngaq-anr tsaqlar dzoerlarni janr-awq laer, Kali-euq danyar dan-awr nawmaf-anr shar-eu ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui yawtsaq yawdawr jeq pyeuflar nyani, aqdui gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nawr Miqyaer-anr aqjox-aer tsaqler dzoerler te. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqyawf-euq zaqyo kamq shir-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma. Aqdui khoerlof-aer tsaqler dzoerler ghaq nar, Miqyaer zaqyo Yeqsur daefluf-eu mirnae, aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf taef-a. Khoertaef-aer maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf ma. Aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-anr tsaqlar dzoerlar-euq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr tiqjeq bif-eu laer noeq-awr, aqdui-anr yawmuiq-aer hawluf mae. Miqyaer geufmawf duidui-awr aqdui-anr biflaf-eu laer noeqtmq-awr hawluf-eu aqjeq-a. Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, Miqyaer noeqtmq luf mae. Teumirnae aqdui iqbax noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer aqdui-anr bif-eu laer noeqtmq-eu jeq aqdui yanya ni yalaejae mae. Yeqsur yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf Yeqsur lof-aer durlar nyani, Miqyaer noeqtmq luf mae. Teumirnae, Miqyaer gaq-eu jeq aqdui-anr byacaevni bimawr laf-eu jeq-aq, Yeqsur aqdui gharduq aqyawf-euq zir damq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan saerdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Kali-euq siq baqdanae Miqyaer nae noeqtmq taq-eu jeq iqbax noeqpov noeqpar lar-awr khageuf-eu deuq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui, aqdui-anr gaqnaeq laf-eu ghaq-anr yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. Aqjeq baqdanae aernar, aqdui aqyawf lof-aer durlar nyani, aqyawf lof-aer yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nyani, Yeqsur nae mr ghaq shar ghaq jir naeqlaf-eu mirnae, aqdui-euq gharduq arnavni shaqshaq-aer mr-awr mrdan jir naeqlaf-eu gar, aqdui maqngaer ler nyani yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. Teumirnae heugar nae nar, Yeqsur aqdui gharduq shaqdan yanqdan naeqlaf-awr, aqyawf-euq zir damq-awr shirdan lawrdan naeqlaf-eu gar noeqkeuv-awr jaq-eu yawbui yabui mae. Yeqsur-anr noeqkeuv-awr jaq-eu dawr-eu yawbui heu-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq naeq-aer khawqdzawq dzawqtaf-eu aryamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanr heu khmq-aq, gardanr maqtsoeq-eu maqngeur-a. Dawqtsuif nafdui dui-eu yanr mae. Aerkhawf, yanr heu khmq mr-eu baqdanae kakhof-eu jeq yanya-eu maqngeur-a. Maqjan nar, mrnaeq-aq, gardanr maqtsoeq-a. Yanr heu khmq mr-eu-aq, aqdui maeqhu paw caevghae-eu gharduq, Yeqsur-anr khawtsov taq-awr le-eu saflar larkur kurkhof-eu aryamq mae. Aqjeq ghae-eu kurkhof laer aernar, aqdui aqyawf-anr gardanr bae-eu lof-aer gaq-eu jeq maqbi kar-ir maqbi caev-ir ni gaqkhof lar-awr, daefzir nuima saflar aqdui-euq mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq-eu aryamq mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 2 hawr-eu, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 5, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjeq ghae-eu laer Yeqsur-anr yanoeq mawr yanoeq keuv ta. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui gharduq shaqdzeur yanqdzeur-awr mrdzeur laf-eu gar yanoeq keuv-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 23 hawr-eu 25 lafkhoer aer-eu, aqdui shawrlarni mrshawr-eu gharduq, Kali aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Tiqjeq-aq, Yeqsur nae yadaq-eu khoer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqyawf-euq maeqshi jav-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu jeq laer sawr-awr, aqdui-euq gharduq lafyaq-anr kamq shir-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, kaqmur-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr mawrdo mae laer toeqmaeq naeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqgaf jav uir-aq, Yeqsur-euq siq mae laer toeqmaeq naeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq mawrdo byaqghar-anr ganqnae cawv-awr bi yoerle-euq siq-anr aermawf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11, 23 hawr-eu 24 lafkhoer teulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, 1 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer aer-eu, aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-eu yanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf aqdui-anr kakhof-eu mae. Piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-eu maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq nae kakhof naeqlaf-eu mae laer aertaq-euq mae. Siq khoer-aq, marbyawf maqbaw-eu uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-euq sawr duidui-eu yawryaq-euq siq lof-aer dur-eu mae. Khoerlof-aer pyeuflarni, Miqyaer mirtsaq maqbae minav-aer nae, Miqyaer nae aqyawf-anr tserdov taq-euq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui-anr poeqdui dui-eu, sawr duidui-eu, Yeqsur-euq siq nae kakhof yeurkhof naeqlaf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui Yeqsur-anr tanqpuq ngae, arnavni laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae nymq-mr aqdui-euq daefzir mrluf gar yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 27 hawr-eu 32 lafkhoer aer-eu, Kali aqdui-euq daefzir lafkhoer jawr-awr lavshawr luf mae. Tiqjeq-aq, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui heu janr ngae, maqmr maqshar paq-aer ghae-eu jeq janr-eu mirnae, mr-eu mirnae, tsawrhaq tiqpav na deuq shir-awr, tiqpav na deuq nargawr bawlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae yarkhaq dartaq-eu jeq, yawqha-euq khoertav maqya keuvle ni, yawqha-euq nuima-anr yawqha tser mr geuf-eu aryamq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, aqdui yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer pyaev caer-awr, lawqhaw ghaq nar, yarkhaq dar gar maqya daq-ar. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr yarkhaq dar ngae, mirtsaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer darnaeq laf gar maqya daq ni, aqyawf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf luf mae. Huiq-eu garkawv smq kawv tiqkawv, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqkar yaf Kali gar noeqmawr-eu aryamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yaf Kali ngae, aqdui-anr yawshawr ngar laer aer-awr lafsawq biflaf taef-a laq? Aqdir gar mr-euq tsawrhaq, yawmuiq yawshawr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq, aqdir ya taef-a. Lafsawq taef-aer maqngeur-a. Saflar yadaef-eu zir yawshuif khawf ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir yajawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir yaf Kali mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar iqbax yaq-anr bisiq-eu gharduq noeqkeuv-eu bawq-iq heu, Kalizaq deuq yajanr maeqnaeq-eu mae. Yeqsur tiqpov parya Kali ngae keuvni, Yeqsur iqbax ya-eu gharduq kamq shirdan naeqlaf-euq gar maqngaer le coeni, aqmyanluf yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. Aqdui gaq baebae ngae lof-aer gaqnya ni, maqya kar-ir, maqya teq, maqya nyir-ir, maqya ngaer byov caevni gaq-eu jeq-anr aqmyanluf lavshuif pov-awr yanoeq mawr yanoeq keuv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-eu yawbui kharbui ngae yawqpov navluf, aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer gardanr maqtsoeq-eu jeq yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq yawbui khawqjeq khoertav byaertaq ya-awq. Nuima paer-eu, nuima cawv-eu, nuima nar-eu, nuima baw-eu, khavbaev yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq mrshawr ghaq-awr, ngaq-euq daefzir lavshawr luf mae laer noeqmawr noeqkeuv-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, teumirnae tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr nawr yawshawr ngar laer aer-awr lafsawq biflaf taef-a. Heugar keuvni noeqmawr noeqkeuv-awr noeqtmq taq-awr daef-awq. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq mirnae Yeqsur shir-euq gar yanoeq keuv lar. Yeqsur-aq, aqyawf-euq gharduq shir-euq maqngeur-a. Aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui bibuq ir-awr bimuiq lar-awr, saflar daef-eu jeq biya-eu gharduq kamq shirdan naeqlaf-eu gar yanoeq keuv-eu mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.